Marina, pāng akha kathemmise. Marina pamilo, ningshilāka. Ara, mina mapung maphārarlala kachaowui ngalam nazar leihaokida, ithumna atam chaokida haophok khavai sāhaosa. Arui ngashun sāki kaji program wui order ina yaruili kasing hithāda pāshokmige. Opening prayer li Khuirala Pamreiphi Soro, President Shanao Long Loshing, presentation L4, release of history Soreichan Ningshen, speech from the chief guest, opening of cultural and sports program, chief guest. Ngashun program hi khuirākhamiwui vang O Varivarāli ningshiya. Ngashun program hi khuirākhamiwui vang O Varivarāli ningshiya. Arui pung atam hili, Varivarā, arui pung atam hili, Varivarā ramnaona chilala ram apam ngateida pamhaokida, hiwui khangarum ringkaphā fellowship hili, ringkaphā fellowship hili, ithumna ngashun hili program sāvāki kaji apong kachungkha leidalei kho. Varivarā ithum saikora khangazannaona. Kha nawui lumashan khami, leishi khami chi ithum saikorali tāshungmida, ngashun program hili Varivarā nana rāzangmida, ithum saikorali haokaphok kaku baindanda, Varivarā nana zangmida chingri eina haophokmi, chingri eina kupsangmilo da, ithumli thangkachida nganaomi, tharmi chingda sākhavai Varivarā nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ningshilāk haira seihā sāmili. Ara rimeithuida presentation wui atam hi khuikhavai sāra, kala hi kakup ngashida ajawui history release sāmikida khalei Khuira Soreichan Ningshen, a hi Master of Arts in Christian Ministry Singapore li sāda khaleina. Chiwui vang eina L4 pāshina presentation wui atam khuikhaoda, Khuira Soreichan Ningshen anala maron maronda atam hithāda rākhuimiranu. Ningshihaira, ngashunwui program hi yangkatāli kateo mi hi khila, mapung maphāthura, chithālala ringphāya, hili rāzangkahai nathum katonga presence hina ithumwui program mapung phāngasakdalei, yarui rāzang mamān haora da phaninga, phazā khuichāmhaida chithākahaira, ngashunwui presentation atamna. Kha chithālala hāngkhangai akhana ithum aja L4 wui Jubilee hili leishilāk kahaiya ngasotnao khongnaiwui ngasotnao akha khanila ithumna hoda, ithumwui kaho khon chi athumnala value chuikahai mida leishilāk eina rāzangda khalei ngasotnao family khani leidalei, rilāk eina, rilāk eina ithumwui leikashi, ithum acknowledge sākhangaimana, hunnakha nathumwui pamda khalei apam chiwui eina khanganingkāmilu, Sir Worthing Ningshen, ana akha chi nganingkāmila, awui family, chapang phemisa, awui family eina soda, awui family kali nganingla, thank you. Ningshihaira kho, nathumna hili rāzangda khalei hi ithum kachungkhawui vang da wuklungli tarākha ringkaphāla phaongasaka, ningshi nathumli thāda chi nathumwui presence chi acknowledge sākhangaina. Chili ngasolakha, ithumwui leikashiya Pastor Themung Mangkung, akha chi nganingkāmilu, ani preigahar-nao ngasoda rādalei. Deacon akhala zangda rādalei. Yes, cho, amei friend, thank you. Ningshihaira kho. Hithāda family khani, family kathum rāzangdalei. Ningshilāk haira kho, nathumwui rāzangda khaleiwui ithumwui chi ithumna acknowledge sākhangai kasāna, ningshilāk haira. Atam hitharan, L4 semkākhamiya, aya ina slip of tongue akha leida. Yang, 1963 li da hāng chi. 1968 li Laoshingnao chayang ngaisālala 1968 wui eina ithumwui khokkha sākhavai da mobilize sāmamānlaga L4 chi 1973 li linglāk eina nganingshing eina 1973 li rāhaokaphokna. Mobilization pa chi 1968 eina haophoka kaji kasāna. Ina kateo kachi khila, aya slip of tongue kateo lei chieina kathā kahai kala chieina chi kahāngna. 1968 atamwui eina haophoklaga iram hi khokkha sāngasak phalungra da atam chitharan, ishāmei Somi Ningshenna khararnao kachungkhali khararchan sālaga, khararnao ashi chishat samphang china. Happy Land, ara Tangkhuili, akha Ashang Khullenli da vāpamthui kahai kachungkha lei kho. Atam akhali Happy Land mangli pamsāya. Athumbing china hi phālākra, hithālāksa da 1968 atamli athum decision khuilaga, thākha iram hivak, hivak, chivak khanuk shinga saikora leida khaleibingli ithum kazemkhuilaga, komkhuilaga, ithum organization semkaphalung haosa kajiwui co-founders khaleida lei ko. Athang ngathorwui china chief founder wui naona, mawon sāhaira, chungkhamei mawon sāhaira, akhamang leida leida kahāng chi chiwui vangna. Chieina athum vision leilāk eina semkami kahaiya, haophokmi kahaiya, ALFO wui co-founders bingli ithum acknowledge sāngaiya, mawon sāhaira, chithālala athumwui shimkhur leida leira ko, athumwui shimkhur leida leira ko, ara azā rāda leira ko, naongarā rāda leira ko, chibing chi, nashāwo, nashāvā ngarāla sāmi kahai hi aremma maninglākmana. Nathumna sāmi kahai, athumna sāmi kahai chi, chiwui vangna aja hithāda ithum mayarong eina laoshingnaobing hithāda maikālāk eina khanganing samphangda khalei ko. Athumli ningshiya. Chiwui vangna athumli ina number 1, 2, 3 kaji ina 1 na hakmei maningmana, 2 na hakmeila maningmana, kha ina thāda mathang mathang pātāka, chi shokngasakngaiya, naongarā rāda leiakha, naongarā maleila, ara azā rāda leiakha, chi hivak hi kashokmilu, laga ALFO wui leikashi panglan hi athumli phaningkhaung, athumli ningkashi sāda chiran khangaina. Ishiwui president nala luida kaji shokmiranu. Rilāk eina R Lengyi, Happy Land, founder member, co-founder and former president. Ai hi founder la sāya, kala former president la president na. R Lengyi. R Lengyi wui shimkhur, naongarā, o maningakha ara azā, aja nearest kin, shimkhur leida leiakha hivak kha kāmilu. R Lengyi. Naongalāvana, naongalāvana, avāva mawon sāhaira, kha avāvana sāmi kahai, chiwui vang eina aja hithāda ithumli haklāk kahai contribution chi ithumna theida khaleina, ithumwui program saikora hina. Ningshihaira. Ningshihaira, avāvali phaningkhaung sāda, avāva R Lengyili phaningkhaung sāda hi mida khaleina. Kakhaneli NK Leishisan, NK Leishisan Tongrei. A hi co-founder kala former president. R Leishisan Tongrei. Khipā leidala awui shimkhur khipā leilikhala? Kāmilu. NK Leishisan Tongrei, co-founder and former president. Ningshiya, ithumwui avākto NK Leishisan, ithumwui Laoshing miyur, chayang eina zathai sālala, ithum khokkha sāphalungra da, panglāk eina ot kasāli kazang ko. NK Leishisanwui āktona, awui aming Shimthar. Ningshihaira, MC Chihan Happyland. Ala co-founder na, kala former president na, ana shimkhurna rāzang leilei ka rākam. Oh. Arna, ar. Oh. Anaomayara, ar rāda leilakha anaona khuimida khaleina. Yes. Avāktona maningla, kachangkhatva. Avākharla. Avākhar. Okay, okay. MC Chihanwui shimkhurna, a hi co-founder kala former president. Kala khamatiyali, LK Jacob, Ashang Khullen na apam thuihaira, a hi co-founder na. Ashang Khullen. Shimkhur, okay, naongalāva rāda lei. Ningshihaira. ithum ningshihaira kajiwui azak hi chitheikhangai kasāna. Desdemona. Mona. Okay, thank you. Cho, cho. Ringphāhaira kho, ningshihaira kho. Kaphangāli, LK Kahaleng, Happyland, ala Alpha wui co-founder na. LK Kahalengwui shimkhur leida leiakha rāmilu. Ara rāda lei. Awona sāmikahai chiwui vang ithum ningshihaira kaji phongshok kho, ningshilāk haira. Katharukali, Shoknganing Keishing Laoshing, Shoknganing Keishing Laoshing, awui, a hi co-founder na, shimkhurna rākhuimilu, ala mawon sākahaina, rāda khalei hi ararna, awo Simon na sāmikahai chiwui vang, nganaimeikap kajiwui naona jiko. Kachishatli NK Hobson, Happyland former president. Anaomi rārāda lei, anaomi. Cho. Ningshihaira kho. Avāva marāralala. Ningshihaira, former president na. Ithumwuili da lei, chiwui vang ithumna khakaida lei kho. Ningshihaira, hithāda ithumwui Alpha phāshok khamiya. Alpha phāshok khamiyabing, Alpha phāshok khamiya khararnaobing leikasābing chi, chithāya. Aruila, apam hili ina hoshok khangai akhana, achi ithumwui co-founder Leverson Ningshen leida lei kho, Leverson Ningshen. A hi mawon sāhaira, Lungphuli apam kahaina, ana history release sāki kajina awui naomayarana. Achi awui naomayara paisho ungda lei, Sorechan Ningshen. Sorechan Ningshen hi aya ina introduce sāhaira, a hi Singapore li Master of Arts in Christian Ministry. Ala ungzangda phāhaira, ithum katonga welcome sāda lei. Achi Laoshingli khaung hi, hithāda hithā kazipli, hina khare ka, kakhane ka, kakathum khala i matheirarthura jipa chi. Kha, ishiwui Sorechan hili hunakha mangā shongshokmiranu. Alila, thank you da hāngngai, history ana release sāmiki kajina. Pāng phemisa. Presentation kasā hi first session hi, hina kakup sāhaora. Program hiwui alungli second session, second part leifi. Chi hili laa kasā, kakhi kasā chiwui thili ithum rāluira, ningshihaira. Arui hi history release kasā atam. History release kasā atam khuikahaora, chiwui vang eina Sorechan na mangā shongmila. Ana atam khuimihaoranu. Rimeithuida hithāda hāngngaiya. Iwui vangva matakhak kahaiya, kala ringphālāk kahaiya atamlāka hi. I hili hithāda nganingra da maphaningsāmana kha program hili, program hi mathālāk eina semhailaga masākapai khaleiwui vang ishāmei hithāda masākapai leihaokida i hi khani kathum thangwui thāda mamangli katot sisi sākhuilaga apam hili thāda rānganingda khaleina. Kha saikora hi Varivarāwui ngarānkhamiwui lungli ungshokna da ina shitsanga kala chiwui shitkasang mangā eina ina hili thāda nganingda khaleina. Rimeithuida, ina hi makhalāmiranglaga, history hi release masāranglaga, tuikhur akha khani hithāda Bible tui pam einala hithāda hāngshokngaiya. Hili ramli khaung hi tuilāk eina maungmana, kha aja hili ungkazang hi iwui vangva ringphālāk kahaiya kala ngakhaikhang kahaiya akha thāda shānkhui. Kaja khiwuivang khala jiakhava, ina hili Bible li zangda khalei, Ezrawui lairikli kapihaida khalei, Israelnaobingna raopamwui eina hanunglaga, raopamwui eina hanunglaga athumna Varivarāwui temple ungsemkahailaga, Jerusalem temple ungsemkalaga, foundation chi semkahaiwui thili, chiwui ringkaphā chi mi katongana, khanuithotbingna chiwui ringkaphāwui kumhei sāi da hānga. Kha kaikhanava kathākhala jiakhava kharewui eina, chili awo ayi ngarābingnava kathākhala jiakhava khareli athumna zatrākahai, kala athum raopamli athumli makhuivāranglaga, rimeida Jerusalem temple chi theihai kasā, chi masākhairanglaga theihai kasābingnava kharewui chi phaningunglaga ningli leikashi kharā samphanga da hānga. Kala aja hili rāda khalei katonga chithāda kachichāwui feeling li ngatei ngateida leida leira. Iwui, ili kathāda rāzakhala jiakhava iwui vangva, ram hi iya thāda hili marālākthuda i hili rāki kaji hi ram ngateihāngki kahai akhali rāki kaji thāda shānkhui firstly va yang. Kha hili ina rāzangkahai atam chitharan chili kathākhala jiakhava, khararnaobingli khararchan sālaga, ishiwui thāda shimkhurbingli khararchan sālaga, history chi mathang mathang theivā chieina kathākhala jiakhava i hi, oh, kachangkhat iwui ram hi hili leilamo, kachangkhat iwui haokaphok hi hili leilamo da thāda ina shānkakhui, thāda machutkakhui atam chi samphanga. Chithāda sāda ithum hili rāzangda khalei ithum saikora vangva chithāda kachichāwui ningli feeling chi ngatei ngateida leida leira. Naoshinaobing ithum thāda khanuithotbing vangva ringphālāk kahaiya kumhei akhana da khui. Kha kaikhawui vangva khare kachāngwui thāda sārākahai katonga chi phaninglaga leishilāk kahai atamna dala chithādala khui leira. Ara ina Bible tuipam akha pāshoklaga ina hi history hi release sākhavai sāka. Ningshi, ili hikathā atam mida khalei hiwui ALFO wui kathānabing, hili executive sāda khaleiyabing, kala hiwui program committee bing, kala hili rāzangda khaleiya pastor, kala awunga, kala amei ngarā, achon ngarā, saikora, ani awo saikora, nathum saikorali shimkhurwui ringkaphā salām hila ina hithāda khuiphungmida lei, nathum saikorali Varivarāwui sokhami chila ngasāranu. Ithumna Joshuawui chapter 4 li kapā atam chitharan chili kathākhala jiakhava, Israelnaobingna Jordan kong chi kānkahai atam chitharan chili, kala Canaan ngaleili zanghaoki kaji atam chitharan chili Varivarāna Joshuali hithāda hānga da hānga. Tribe avāvawui eina mi 12 kapangkhuilaga ngalungkui, avāva memory stone, avāva kapakkhui ngasaklu da hānga. Chiwui memory stone china khi sākhavai khala jiakhava, ithumli, Israelnaobingli Jordan River wui eina makānmida khalei chi matakhak kahai sāmikahai saikora chi phaningkhaung sāda memory stone chi hailu da kahāngna da hānga. Kala kakhaneli kathākhala jiakhava, athumwui thotchan, athumwui thotchan katonga chi, athumna thotchan chili, athumwui mirin, kala athumwui sākahai, vākahai katonga chi thotchan chili kapihaida khaleina, kala kapikahai chi athum katongana share kasāna. Kala ithum chithāda Israel katonga hi khokha sālaga muivāra kajiwui amachut sāda sālu da kahāngna. Kala akhanava kathākhala jiakhava, shokrāda khaleiya naoshinaobing, shokrāda khaleiya khanuithotwui generation bingli Varivarāna machutkhui, Varivarāna Israelnaobingli kathāda sāhaili khala kaji machutkhui ngasakkhavai chi, chithāda memory stone chi shunkālu da kahāngna. Honkam eina aja hithāda Laoshingwui mithun saikorawui, ithumva Laoshing kaji hi ram khangatei thāda phaningthui kahaina kasāngkha mangthuda kida yang ishāvā long thāda athumva marak marakli unga kha thālala ithumva maunglākthukida, ishāvā longnala thāda hithāsei kaji hila thāda paksāda athumwui ngalang kazārla tarākha leihao jihaokida yang. ram ngateihāng eina phaning kasāna. Kha aja hili rālaga khararnaobing katonga thāda ithum iwui mitunnei kaji katongali rāsamphanglaga, o, i hi hiwui eina rālamo kaji hi i hi phaning, ili phaningkhui ngasaka. Kala hikathā, hithāda thotchan kapihaida khalei hina ithumli khokkha sāngasakda khaleina. Kala chithāda sāda muivāki kaji atam chitharan chiliva ithum hi khipākhala kaji hi ithumli hiwui thotchan hina phaptāngasak haira. Na hi kachiwui eina rākhala kaji hi hiwui thotchan hina ithumli phaptāngasakda lei. Chithāda sāda ithum shokrada khalei ithum khanuithotbingna, khanuithotbing kala amei ngarā, awo ngarā saikora ithumna Varivarana haophokmi kahai thotchan hi Varivarali chihānlaga kala Varivarali ngasolaga ithumna zatvāsei, muivāsei kaji hi hithāda hāngngai. Ithum khokkha yangkasālaga ithumwui Laoshingwui mithun ithum saikora khokkha yangkasālaga ithumwui thotchan hi mathāmeida Varivarali nganaimeida Varivarali chihānlaga ithum zatvākhavai sāsei kaji hi ina naomeikapta hithāda hāngngai. Kala chithāda sāda aja date 11, December wui date 11, Thursday thang, Sorichan ina hithāda ithumwui Alpha wui history, ithum Laoshing mithunbingwui history hi ina hithāda Varivara Avā kala Naomayara kala Jishu, Manglā Kathara ashi kathumwui ming singda ina hithāda khalā khamina. Okay. Okay. Okay, hili kapihaida khalei ina hithāda pāshokmige. Thotchan, Golden Jubilee 1973 to 2025. Prohona ithumli ngachonmihaira. 1 Samuel 7 wui 12. Laoshing Village, 10 to 13 December 2025. All Laoshing Fellowship Organization, Alpha. Saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu, Alpha malingmeisei kala ithum khokkha yangkasāda muivāsei kaji hi khanaowali hānglaga hina vāyoge, ningshilāk haira. Ara second part ishiwui presentation atam hunakha khuikāluihaoke, ithumna maningshisei kaji masākharar ithumna acknowledge sāki kaji mi aruila akha khani leidalei, chithālaga marom marom zattākhavai sāsei, rilāk eina, rilāk eina Alpha wui advisor hi kathum khaleina, advisor kathum khaleina, ithumwui advisor khikhala LK Thanmi Mokung, ishiwui speaker la sāmidalei, ishiwui advisor akhamana NK Hobson Happy Land china, chieina ot avava mangva khangarin phāra da ishi committee katongawui ningyāng khaung leida, ishiwui hili program mazangsāla ishi advisor khanuk leipamda akha leidalei, RK Ahao, Laoshing hiwui einana, chieina RK Ahaoli ithum Alpha wui zanlāka khutlai akha mingai, ishiwui advisor RK Ahaona apam shong kharā milu. Pāng phemisei. Zanlāk kahaiya khutlaina, Alpha wui, chi singlaga khanuithotbinglila ana shongfa shatmi mamānlaga shurngasakki kajina, ningshihaira kho. Aruila latluida, ithumna aming mahāngshoksei kaji masākapai akha leidalei, ithumwui ngachaili leishilāk kahaiya Amei Maiphai Ningshen. Amei Maiphai Ningshenna mangāvā kha shokmilu. Amei Maiphai Ningshen hi Ashang Khullenli vāpamthuikahaina. Thāda nganingmānlaga ali akha hāngga. Iram Laoshing Mithunwui ngachaili Naga Army li senior most member ho ava 1965 la, mei wuji 1965 li zangla aruila sāda khaleina. A hi, ana senior most sāda khaleina. Tangkhulwui ngachailila China li training kakhui rikap kachiya Naga Army akha kho. Aruirui hi steering executive member sālaga pamda lei. Ithum Laoshingwui alungli hithāda leikasā, ithum katongwui khayā kakāna, ningshilāk haira mei. Khanaowali, kala ringphāmeikap kachi moment akha sāluishitlaga, arui atam hitharan hi, na, ithumwui leikashiya, ithumwui cultural wui chief guest, khayāshi khangayiya ithumwui Joyful Mokung, Brigadier Joyful Mokung MM, Commander Moba Brigade, Naga Army. Alila mangāshong kha shokkhavai ngahotda lei. Laoshingwui program hili rāzangmilāklu da katāva Nagalandli pamkasā chiwui eina, da Laoshingli leishi kachangkhat kaji china shākhina. Chieina hithāda ungzangmida khalei ithumwui leikashiya Brigadier Joyful, kala apreiva ain, ain akha ningkāmilu. Thāda mei just acknowledge sāngaiya. Ningshilāk haira kho, thāda nganing mamānda leilaga ina hāngkhangai akha pava. Laoshingwui kasak kapai, ayarli ranu, khanganai ranu, katā khanganai katongali, ishiwui leikashiya Ojā Joyful hina nganingmichingda khalei kho, emergency khalei atam tharan, ana tui eina ranu, otsak ranu, ot mangā katongali ana mangāli nganinglaga hāngmichingda khalei, sāmichingda khalei ojā akha kho. Hi khanganing eina ngaso, hina kakupna, hi khanganing eina ngasoda, kachon ngavailaga matuinika, kazei singlaga matuinikhala matheimana. Army sāhaida kazeila khamina hi. Army sāhaida kazeila mida khaleina. Hi singlaga matuinika, awui speech hili haophokra, chiphon ana kick off thāda sāmihaora. Ya, ningshire. Rikapta kasā Akhava Vareli ningshisa, hikathā atam samphang ngasak vang. Khayāshi khangayi ALFO wui President, committee bing, ram hiwui awunga, khongnai awung, ishi Laoshing kha matiwui awungabing, Chief Guest sāmida khaleiya, iwui mangāli sāmi kahai, kala iwui thikli sākida khaleiya, langmeida resource person sāmida khaleiya, ojā khani, rākazip kahai ramnao saikora, matailāk eina, ayarwui eina ungda khalei yolabing, ningshi hikathā atam samphang khangasakwui vang. Iwui vangva phākhamataiya atamna khuira. Ina hāngki kaji hili mavākashung leisālala ithum ngachamsei da hāngngai. Matailāk eina ina Bible tui khani hi eina ramnaobingli ngasan ngarumngai. Saint John chapter 8 verse 32. Nathumna mashung chitheira, mashung china nathumli ningkhān ngasakra. Chi akha kakhaneli Saint Matthew chapter 6 verse 33. Rikapta awui wungram phārifalu, awui khamashung khangarong phārifalu, chithāi ot saikora nathumli ngarumsangmira kaji tuiyār khani hi, Bible tui khani hi eina ramnaobingli ngasan ngarumngai. Cultural Day. Culture kaji hili machuklaga phaning iwui exact meaning kaji tharan katok tarākha cover sāda leida khui. Ramna hikathā organization phākashok hi khararnaobingli ningshiya. Ayang ngazin, kayāng chili pamlaga, katāwui eina ungda khalei yolabingna, katāwui eina ungda khalei ramnaobingna, ngazekda khalei, ngahānngarokda khalei chi theilaga chara tai. Iya, aja hikathā meeting hi maleisāsi chiya, ini masamphangmara chang, kayākha ringkaphā, phāshokmi kahaiya khararnaobing chili kayākha ningshi. Ithum machuksa, machuksa. Iramwui mithun, Laoshingwui mithun ngateiteida ungkhayang tharan azak makathei chungmeihaira. Kha hikathā program hina na i samphangsakda lei thākha, ramwui vang phākhamataiya program maningmala kaji ithum mamalaihaisa. Ina hili apong khani kathum eina machukrumngaiya. Cultural kaji tharan, i nganuilakha, ishāva, ishi shimkhur chinaongarāwuili, ishāvali ngasomeithui chi ina. Ili rarkhameiya mi chili, ina aming hokha, shimli ungkha ishāvana khararchinga. Nana aming horanla ji. Achei hora dala, amei hora dala, achon hora dala, ishāvana khararchinga. Chiwui care kakhui chi aruila iwui ningli leishona. Aja ungkhayang tharan, rarkhamei matheimana, avāva matheimana, avāva hokharan matheimana, khi hokharanla matheimana, hokhangai ngai aming eina hokrokda lei. Ithum nganuilakha, iram tui eina kapi kaji tui lei, acho kaji tui lei, shimān kahai thāda theida lei. Leishilāk kahai tuina, acho, kapi kaji chi chang. Aja iramna chi matheithura kho, aming eina direct, direct hongrok haira kho, khayā shimānda lei kho. Ramnaobing, ramnaobing, ithum machuksa. Kathānabing ithum machuksa. Kathāna kaji tharan church pastor, awunga, Alpha wui leader sāda khaleibing mangli kathāna machimara kho. Nala kathāna kho. Shimkhur akhawui avāva sāda khalei na chi kathāna kho. Khawui kathāna sāda khalei pa chi, society wui kathāna sāda khalei pa chi kathāna kho. Area wui kathāna sāda khalei pa chi kathāna kho. Kathān kaji tharan, kathānabing mangli maphenhailu. Nala iramwui vangva kathānana. Nala shimkhurwui vang kathānana. Nala na khalattawui vangva kathānana. Thākha kathāna ithumna khi sāran, ina pokhangai chi china. Phākhavai matamchitheialu. Phākhavai matamchitheialu. Khamashunga pa chi tamchitheingasakngaiya. Ina chili Bible wui eina khuilaga khani hāngga. Kaphā kasā kaji chi maningkachāng khipākha maleimana, ningchāngsera. Kha kaphā kasāwui complete makasā lei. Israelnaobingli Egypt wui eina thanshok hailaga, lamhāngli zatda leilakha, Mosesna ningkhami tharā khuirida vākahai tharan, athumli Red Sea makānkhami chila theihaira Varivarana sā. Mei eina thankazat, muiya eina thankazat, lungkuiwui eina tara shongasakla matakhak kahai Varivarana sāmi kahai matakhak kahai chi Israelnaobing makathei maleimana. Egypt wui eina kashok katonga theiya. Masāngranga athum zatda. Mosesna ningkhami tharā vākhuihaorada kazat tharan, mangarai khara zang, patient makhalei. Aya, chang Israelli chākha Egypt ngaleili tekhamatei hakkhamā sāsei kaji malaihailaga, ili ithumli khorumkhavai milu, milu da kapo tharan, Aaronna phākhavai sāda situation chi, leida khalei situation chi kaphā sākhavai vang eina mayom shammihaoda. Chang, sinā khuirālu, earring sā, phākhavai kasāwui kala kashi chi chākhana da shānkhuiya, Bible li pālaga. Ramnaobing, kathāna sāda khalei ithumbing, ithumwui naongarāli, ithumwui arazāli, ithumwui shimkhurli phākhavai pa chi masāngasakhaiasa. Khamashung pa chi tamchitheisa. Aaronwui thāda khonshat samphang pa shina. Mayomli khokharum chieina Moses unglaga Israelnaobing kayākha Varewui khonshat samphanglaga thihao. Ramnaobing chi example sāsa. Chi sāngasakngai. Ina chi challenge sāngai. Genesis li ungpā tharan, Varivarana awui miyur, ana Adam and Eve li semkhuilaga mathāna haira ji. Kha miyurbing chi makaphā makhayā, makhayā, suikhangasai, khali kasina pemhaokida Varivara regret sāda sāthathaora. Sāshimānhaora. Okathui katonga sāshimānhaora da awui regret kasā. Kha Noah kaho mipā chi, awui account li kapā tharan, Genesis 6 wui 9 chi azing pākatā tharan, a righteous person na da samphanga. Chithākha laoshing mitun ishi righteous person pa chi kapangshika, phākhavai Aaronna kasā pa chi kapangshikhala, ishiwui pāngli lei kho, aruiya khuido lei. Katheng khali runa khuido lei, ngā khuido lei. Phrikhayā yo jile, anane, ngā interest to. Phrikhayā yoli zangale, ngā suchukhu, ngā anyi, ngā aliambai zi pheidola. Chili khamashung maleimana kho. Khamashung pa chi sāngasakngaiya kaji hāngngaiya. Ana lodo. Afu apza nganu kala ngapaina kahā Vare matuinla. Ngā khapani do. Arui ichi aphri lele ngao. Aruina khongna khui hi ri akde khui yatrala ala. Sukubela compromise li hong leishi. Khuchambela, hokobela, dethibela, hotumbela, aruina ri akde reng chatla ala. Morong lat alale, maring khupu phole ri de de. Vare ngā kashik lo. Chi phole ri de zuine. He wo ze, zo achole azale. Kashi, ana, kashi. Khare. Chuni lala. Ata thanele zulung lu bungle. Bue de leishi. Achang phri la ze. Achang phri anye ni te. Ane, ze realize li se. Ane li, realize li se. Ane afufu lo. Aham li se lai. Happyland do ju kho do lo ane ha. Ani chan chan le. Arui le arui ngu du tu le. Ane ane shu du li le. Akhami lai te. Ngā amtsui. Apu chung achung. Ane ne ha ne. Te no. Arui ichi phri aphri lo. Ithumwui vang chi lesson ne. Alpha Happyland do khaleo, kasi ikung lo ngā exact athādo 80s chi atam lei leira. Amula ku, se hua sho. Ngane drama lei do, drama lei kaja amui shanti ne wile. Wing chon le, ngani ki wis, iso phe ne. Ithum yaron mapharang sāde, yaron phasi chile shirin rok de. Jang? Iramwui zakkashi. Oh, hamlila an iram zakkashi azuwa. Anara zo size, achi aphri ze. Continue alei se, ana continue alei se. First, Varivarali phākhuilu. Matthew 3 wui, 6 wui 33. Cho, a hi wole, aruilo. Akun de zo zo athādo le. Nosuma anila zo anu lele ha, apa lele ha thāda la. Nolari chi attend lo li zo. Graduate lui hoi, MA lui hoi. Ringkaphā, zang. Ningli ringkaphā. Achi L4 wui founder sāda khalei amei Somi hi, mawon sākahai pa chi. Ithumwui kashā kathei tangda, iramli graduation first ane da shānkhui. Thei, zang. Nga 1972 do. Anara L4 hi 73 do hoila. 72 do amui tashine. Ngama sāzola matsu tung zo shilila. Khamong chili. 1972. Makshi tung tung shile. Kazanga akon sang amali ne. Aruiya raf khali ze. Zang. Regret kasāye, regret sāye. Chieina, ara ithumna, ithumwui culture li, ithumwui custom li, ithumwui discipline li, tamchitheiki da khalei naobing chiliva. Kathāda iramnaobing phākhamei relationship build up sāsi khala kaji chi machukki chi atam kho. Tamchitheiki chi atam kho. Na khalatta i kathāda ramwui alungli, laoshinmi mitung hili, i kathāda discipline leimeithuiki chi katamnao akha sāsi khala. I kathāda discipline leimeithui kachi, avāva akha sāsi khala, avava akha sāsi khala da machukki chi atamne. Machukki chi atamne. I ramnaobingli chi share sāngaiye. Jubilee kaji tharan, Jubilee kaji tharan, iwui theikakhui, ina pākakhui athishurdava, Bible wui tuida leira da khui. Israelnaobingna Egypt wui eina shokla shongfa chapmamala athum Jubilee. Achi iramwui Golden Jubilee kho. Golden Jubilee kho. Zingkum 50 kakashung. Laoshing kathāda phārisi khala la machuklaga, phārilaga, hithāda meeting sākharāwui zingkum 50 kakashung. Zingkum 50 Jubilee li khi sā, Bible li kazang athishurda, leikasā leiman katonga chila kokmingarok haoda. Zang. Aya awong raisang long ngamulaga morchai shirkhaimi kahai, akui shaokhaimi kahaiya remark katonga chi, achi Jubilee kho, ithum malaingarokse. Phākhamei apong chi, iramwui vang, iram mitunwui vang, kali vāsi khala kaji pai, ithum ara chili kapihaida khukhese kaji pa chi. Khukhese kaji pa chi khuiphungse. Khukhese kaji pa chi khipāna khuiphungra? Katei maningmana, hili leida khalei ithum hina khuiphungki kajina. Ithumna implement sāki kajina. Ithumna patient sāki kajina. Ithumna sāshokki kajina. Chili culture chi chili zangda leida khuiya. Ara chili dance sālaga, mahonlaga kachimang chi culture maningmana. Nawui achire chi culture li include sāda lei. Nawui discipline chi culture li include sāda lei. Zang. Nawui chānhan katonga chi culture li include sāda lei. Chiwui vang eina, ava avā sāmida khaleibing, khararnao sāmida khaleibing, katamnaobing, yaron ngalābing, laoshingwui mitung katongana phāmeikap kachi mirin chi ringse jiakha, Varivarali phākakhui pa china khamataiya na shānkhuiya. Matthew li hāngkahai athum kahāng thāda chang, china khamataina da khui. Chieina ramnaobing, khokkha sāse, nawui pāngli lei. Ina nganākha, achiwui Jubilee hilila committee bingwui tungli claim sāda khalei, committee wui tungli complain sāda khalei khangachāna. Chang. Mikumo khipākha perfect maningmana. Kha, ithumwui society li, ithumwui society li appreciation and support hi vātlāk kho. Sāshokmi kahaiya khamathā chiva kateonaola ithum appreciate sāmise. Awui masārala leida khalei chi kateonaomangla ithum support sāmise. Arui lo vākhamlo, aruila number one na. Lo katā khamlo, lo vā. Leihāngna, phuya da ana lo hi joker hi vile, thia the. Social secretary na ana law joker leiwui eina. Matang chida phenin do rikphri. Kuplāk eina machukakha api thine. Kazo, ana law hi manuk kashia portion da laine. Arui law hi, ana law hi manuk shiwui joker lei kya yo portion da laoine. Te, to asho ana ra, arui apopo hi, Lusara Kaberino, solution do, apopo do khushu thung do be do hi. Arui hi, ngā hi sulo do be di first ana clearly say. Athā ala arui hi. Athā thā phe. Thile mangā vit avi do. Ana area do arui toma loi te range. Ana re hi. Lusang re yu. Ve lusang le zā di khang yo me zi te. Ashu phola arui hi. Ana popo thai. Su kacho char su kibe. Katā char su kibe. Kazu thi do so, likzo, Varivara lo ana apheli, Varivara la a, ang yue. Ahom be sulo ngā yo tina be la. Theno ahom be the vilin ze. Church sā kathei ru ze kathei lo ze, ana khamei ze khodo mei lo ze ngā ap, hap he do la. Theno ana ngā support, ana sli tha ze ngā appreciate aling do la. Oi, theile, thālala, hazuwene. Kaphā sāmihaila, thālala, thālala kaji pa china, tui chi makum sakmane. Chieina ramnaobing, khukhi se kaji pa chiva, khuk ithumna khokkha sāki ji kho. Khokkha kasā chi, Vareli phākakhui chili khokkha kasā leida lei kho. Varewui kahāng khanganā chili khokkha kasā leida lei kho. Ramnaobing chi mamalaihaiase. I khikha maningmane, kha ramnaona. Ina mayangmili hānge. Ya, mayangmi. I khipāni ji. Chieina ina ram chiwui chākha kahak khikha chili i chief guest sārakhala i masākane, kateili sāngasaklu chon. Hat mamayāmara, na sāphalungra, sāphalung. Ila loshingna kasang kem chingaimane. Pāmei ina iwui pamkhavaiwui eina Ukhrul hi mangasāmlāklāk kazat chi 14 hours zate. Gari ina kathao maningla i driver na thaola ungkapi chi ma asā masingmi kha mapivāramane. Thālala i ungphungra da ina, yes, i ungke da mayākhamayāne. Ringphāye ramnaobing hithāda leikasā hi. Mi chāchāt ungtheida lei. Mi chāchāt ungtheida lei. Ringphāye. Kha competition kasā chāchāt sāsai. Ang third speaker na hānghai resource person na. Makaphā shong kazat pa chi, chi compete masāhaiase, chāchāt masāhaiase. Varewui shong kaphā sākhavai chāchāt pa chi ithum khangarān sāse kaji i ramnaoli hāngsangngaiye. Khokkha sākhavai apong chi katei maningmane, ithum hi lāke. Naongarālila khokkha sākhavai apong chi hāngchitheimise. Ara azābingla khokkha sākhavai apong chi hāngchitheimise. Katonga chi khamashunga chi, Jishu Khristali yangkahaira jiakha, ali focus sāhaira jiakha khokkha kasā chili lei, leikashi chili leiye, leikashi khalei apam chili khokkha kasā leiye kaji ina shilāk eina hi hāngsangngaiне. Ramnaobingwui kaphaningli, committee bingwui expect sākasā chi makashungmane da. Khamatuili, kasāli chi makashungmane da, kashi masāmihailu, ungrumkhamiwui ringkaphā, iwui ringkaphā thāda ramnaobingla ringkaphā chi ithum pāngsingkhuilaga, mangā shong ringvākida khalei mirin alungli, ithum khokkha thāda khokkha sāmeida, leishingarokmeida okthuisi khala kaja machukvālaga, machuklaga ringvāse kaji hāngsangngaine. Ningshilāk haire. Ina khikha maningmane, thālala, ishi nao khani, ipreiva ishi mati ungrumda lei. Ishi shimkhur eina ishi khararpa chi akhama hi a exam leihaokida maungnangra thuwe. Chieina shimkhurwui ringkaphā khikha sāda committee president, also president wui pāngli kateonao manglala i pāng lan sāngaiye. President rāla rākhuimiranu. Cho, hina kakup sāke, arui khi sāmila. Cho, ara ithumna Khangareo, khangahānranu culture wui display sāki kaji katonga chi. Avāva, Varivara, Anaomayara Jishu Khrista kala Manglā Katharawui mingli ngazanlāk kahai ina hiwui chief guest akha sāda haophokpa khavai khamayā hi khamina. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira ajawui khayāshi khangayi chief guest li. Ara ithumna ngashunwui hall alungli sāki kaji program va hina khangachang sāra. Tāhaida khalei program bing chi ithumna hall wui ayarli continue sāluira. Chi makupchaorangakha announcement hithāda khamihaoga. Literary events, debate, extempore speech, kala quiz kaji hi, hiwui events bing hi akhama singkakhavai sāra chieina speaker bing kala host chiwui literary judges bingli hithāda chitheingaina. Ara yarui saikorana hall wui ayarli mai ngareikhavai sāsa kala ithum chili khokkha sāda shokzipluisa kaji hi yaruili kapona. Ningshira. To kahai chiva. Haphoi ri shi. Hello ꯃꯌꯥꯝ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ program ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯜꯐꯣꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ Culture, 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 culture. Hello ꯃꯌꯥꯝ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ program ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯜꯐꯣꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯖꯒꯣꯏ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ Kachishat akha sāsa, aruiwui ground wui side mapamli gari khani park sāhaisa, chieina police eina side pammihaolu kaji request sālei, hāngluishitda lei, ground wui ayarli gari khani park sāmihaida lei chi, side pammihaolu kaji saklāk eina request sālei. Hare, Hare, Hare. Remi cha, ama, Remi. Hi kha sa le fa cho.